He escrito los mejores guiones de la historia. Escribí a sangre fría. Di nombre a tus padres. Di nombre a tus hijos. He contado las mejores noticias y las peores. Conozco todas las lenguas, pero no sé hablar. Fui instrumento de la opresión, fiel servidor. No estoy orgulloso de todo lo que he hecho. ¿Y quién lo está? 180 años trabajando, pero ¿sabes qué? Sigo siendo portada. American Typewriter. Keep on typing.